Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung Tlang channel lunglawm in kan in don hna. September ni 20 zanlei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Matupi nih sac sakhan an kah i ralhrang paruk an thi. Yinmah pin ah sac ralkap mawṭaw thluan bomb puahhnawh a tong i 25 an thi. September ni 19 nikhat chung Kawlram chung hmunkip kahdohnak ah sac lei a thimi le tualchung hriamtlai phu lei a nunnak a liammi cazin telh in a dang thawngthal kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Matupi khua ah a ummi sac ralhrang pawl i a biapi bakmi an sakhan cu CDF nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang lei in minung paruk an thi. Chin ramkulh Matupi khua pawng ah a ummi sac ralhrang pawl i an sakhan a biapi taktakmi pakhat cu nizan September ni 19 ah tualchung hriamtlai phu a simi CDF Matupi nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang lei minung paruk an thi i minung pariat hliamhma an pu tiah theih a si. Mah sac sakhan cu Matupi in meng hnih tluk aa hlatnak hmun ah a ummi a si i nizan September ni 19 zanlei suimilam 5 hrawngah CDF Matupi hna nih luhhnawh in an kah hna hi a si i CDF lei in aa hliammi le a thimi um loin hnu an kir kho tiah kan theih. Matupi mipi pawl nih a biapi bik in an hmanmi Mindat Matupi motor lampi i Matupi luhnak sambawt pawngah sac ralhrang pawl nih umhmun khuar in an phihkhar caah atu bantuk in kahdohnak an tuah hi a si tiah CDF Matupi nih cun an langhter. Ṭansi ah sac ralhrang pawl rallam cu tualchung hriamtlai phu nih karlak thlak in an kah hna caah ralhrang lei in minung 17 nak tlawm lo an thi. Ṭansi peng Ongchianta khua in Gio khua lei ah rallam sial in a kalmi ralhrang pawl cu September ni 17 ni ah tualchung hriamtlai phu nih lampi ah karlak thlak in an kah hna caah ralhrang lei in minung 17 an thi tiah theih a si. Mah sac ralhrang pawl cu bomb in kan puah hnawh khawh hnu ah lam naih tein a minung in kahdohnak a chuah i minung 12 an thi colh i minung 20 renglo hliam an tuar. Hliam a tuarmi chungah minung panga an thi chap tiah Ṭansi mipi vengtu chungtel pakhat nih The 74 Media ah a chim. Bomb an puah hnawh khawh hna in sac ralhrang pawl nih cun Aungchanta khua Auhphu-ai khua le Gio Kung khua i mipi inn cheukhat zong mei in an khangh hna. Sac ralkap pahnih KNU Tamaha nga sinah hriamnam he CDM an tuah. Hramhram in uknak a latu sac ralkap hna he rianṭuanṭi duh ti lo ruangah KNU Tamaha nga sinah hriamnam he CDM a tuahmi pahnih hna cu kan cohlan hna i phaisa laksawng kan pek hna tiah KNU Tamaha nga nih a thanh. Hi hna pahnih hi sac ralhrang hna i Sakakha si Khamaya Leya tiin ralkap ta hlah le ralkap Yeti ha ṭhu hna an si i a luancia August ni 21 ni ah CDM an rak tuah hi a si cang tiah theih a si. Hi hna pahnih nih hin 3A4 sniper pakhat le kuan 16 an rak i put an rak i luhpi i hriamnam a rak i luhpimi Kuta hlah hi phaisa ting 15 laksawng kan pek i Kuye ti ha ṭhun hi ting nga laksawng kan pek ve tiah an thanh hi a si. Yimma pinah sac ralkap mawṭaw thluan bomb puahhnawh a tong i 25 an thi. Sagaing ramṭhen Yimma pinah rallam a sialmi sac ralhrang hna cu September ni 19 zinglei suimilam 6 le minute 45 hrawngah Bambuai Yuamah lei ah hriam le riahcaw chan dingin a rami ralkap mawṭaw pathum le ke in thazaang 50 hrawng in a rami hna cu Padeta bomb in kan puahhnawh hna caah minung 25 hrawng an thi tiah tualchung hriamtlai hna nih cun thawngthanhnak an tuah. Cu pinah cu riahcaw le hriamnam pawl a rak chantu hna a rak dongmi ralkap thazaang 30 hna zong cu vawlei ah kan phumi bo nih an puahhnawh ve hna caah. Tam ngai hliam an tuar i an thlop cuahmah lio hna ah a thimi zong an um i Sac nih riankhinhmi khuabawi Ping Chu zong a thi ve tiah an langhter chih. Hi kahdohnak a tuahtu hi Chumai Mai Yinmapin, Kani Ṭangṭi Phu, Mya-U Yamar PDF, Yimarpin Local PDF, YMBL PDF, Chindwin Kalung Raza, Triple Chu, MTOF, Alpha Special Force, Biaṭangi Nawng, mipi humhimtu phu hna i fonh in tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Khin U peng chungah rallam a sialmi sac mawṭaw thluan bomb puahhnawh a ton caah ralkap 12 an thi. Sagaing ramṭhen Suibu District, Khin U peng Khin U Yi U Suibu lampi cungah September ni 19 i rallam a sialmi ralhrang hna cu Myuting tiva le Takara khua karah voiriat, Khuaikung khua le Takara khua karah voithum, Khuaikung khua le Kantithlei karah voinga tiin bomb a phunphun in kan kah hna hi kan doh hna caah sac ralkap lei in minung 12 an thi i pasarih fak ngai in hliam an tuar tiah Khin U tualchung hriamtlai phu lei nih cun an thanh hi a si. Kahdohnak ruangah a tuarfakmi sac ralkap hna nih duhpaoh in hriamngan cu an kah caah Mohpih khua i khuami nu pakhat hliam a tuar i PDF chungtel pakhat zong a umnak theih a si lo tiah theih a si. September ni 19 zan suimilam 8 hrawng zongah Khuhkhain khua pawngah tualchung hriamtlai phu hna nih sac ralhrang hna cu bomb lungruk in an puahhnawh ṭhan hna i a thimi le aa hliammi bal theih a si rih lo. Ṭansi khuachung ummi Shuidong Min sac check gate cu kah a tong i ralkap panga an thi. Sagaing ramṭhen Ṭansi khuachung ah a ummi Shuidong Min check gate cu September ni 19 zanlei suimilam 3 le minute 50 hrawngah Ṭansi PDF le Nguin Phak Pahkhah Phah phu hna nih an kah hna hi a si i ralhrang lei in minung panga an thi i pathum hliam an tuar tiah Ṭansi PDF hna sinin theih a si. Ṭansi khuachung i a ummi sac check gate ahhin ralhrang thazaang 40 hrawng an um i hriamngan in vuithum kan kah hna, kan kah hna hnuah hriamhme in lam nai tein kan kah hna hi a si i kanmah ṭangṭi phu lei cu him tein hnu kan kir kho tiah an langhter chih. UN conference tuah cuahmah lioah NUG, NUCC, CRPH kuzale hna le Malaysia Foreign Minister tonnak an ngei. UN conference kai ding in New York, New York ah a phanmi Malaysia Foreign Minister Saifuddin Abdullah le NUG cozah phu hna tonnak an ngei i Kawlram i a hnu bik thil a cangmi kong ceihmainak an ngei tiah theih a si. ASEAN chungtel pawl hna nih NUG cozah he i chawnh dingin le Kawlram democracy a hmuh ṭhan dingah Malaysia Foreign Minister Saifuddin Abdullah nih cun forhfialnak a tuah ṭhan. UN conference ah hin Myanmar mipi lei ṭang in bia ka chim lai tiah Malaysia Foreign Minister nih cun a chim. Cu pinah sac cozah hi rian a ṭuan cuahmahmi NGO phu hna kong zong zohfel ṭhan ding in a chim chih. September ni 19 nikhat chung i Kawlram chung hmunkip kahdohnak ah sac lei in minung 77 an thi i tualchung hriamtlai phu lei in minung paruk nih ram le miphun ca nunnak an pek ve. Sac ralhrang lei in a thimi hna hi Mandalay ramṭhen Tapaih in pathum, Pekhu ramṭhen Tawngngu Yitashi in pathum, Makuai ramṭhen Pakhuku Myang in pali, Sagaing ramṭhen Yinmapin in 25, Sagaing ramṭhen Khin-U in 12, Sagaing ramṭhen Tansi in 25, Sagaing ramṭhen Kalewa in panga an si i an dihlak in 77 an si. Tualchung hriamtlai lei in a thimi hna hi Shan le Karenni aa tonnak Mube in pathum, Sagaing ramṭhen Mungyua in pahnih, Magway ramṭhen Pakhuku Myang in pakhat an si i an dihlak in paruk an si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.